Никита Беловощев ҫамрӑк каратист ултӑ хутчен Европа тата Раҫҫей ӑмӑртӑвӗсен чемпионӗ пулнӑ. Нумаях пулмасть пултаруллӑ каччӑ Сербири Крушевац хулинчен виҫӗ медальпе таврӑннӑ. Пӗтӗм халӑхсен хушшинче иртекен каратэ-до сетакан турнирӗнче Никита Беловощев икӗ бронза медале тивӗҫнӗ. Сербире 24 ҫӗршывран килнӗ 600 ҫамрӑк вӑй виҫнӗ. Раҫҫей пӗрлештернӗ команда йышӗнче вара Никита ылтӑн илнӗ. Ник, тан, ти, ку. Никитӑна каратэпе амӑшӗ туслаштарнӑ. Тӑватӑ-пилӗк ҫулта чухнех тренировкӑсене ҫӳреме пуҫланӑ вӑл. Пӗр харӑсах Дмитрий Фомиряковпа Вениамин Астраханцев тренерсем патӗнче ӑсталӑхне туптать каччӑ. Вӑй-халне шеллемесӗр кунсерен тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫлать. Спортсменӑн канмалли кун ҫук. Сайра хутра ӑмӑртӑва каймалла мар чухне пӗр вырсарникун хӑйӗн валли пушӑ вӑхӑт тупать. Раҫҫей пӗрлештернӗ командипе ҫиччӗмӗш хут тупӑшӑва тухма хатӗрленет. Вӑл сентябрьте Ливерпульта иртмелле. Фана Каша тӗнче кубокӗн чемпионатӗнче виҫҫӗмӗш вырӑна тухни Никитӑшӑн чи хаклӑ та асра юлнӑ самант. Хӑть те хӑш ӗҫе те чунран юратса пурнӑҫламалла, ӳркенмелле мар тесе шутлать каратист. Ун чухне ҫеҫ ӑнӑҫу кӗтет. Ҫуллахи вӑхӑтра та куллен тренировка ирттересшӗн вӑл. Никита пек вӑйне хурса чунтан тӑрӑшса хӑйӗн палӑртнӑ тӗллевне ҫитмешкӗн атьсем питӗ нумай мар. Эпӗ 25 ҫул ӗҫлетӗп тренером. Ман пулнӑ ун пек атьсем пӗр пилӗк-улттӑ. Вот Никита пирки каласшӑн. Вӑл питӗ тӑрӑшса, питӗ вӑйне хурса, хӑйне шеллемесӗр тренироваться тӑвать. И ҫавӑнпа унӑн ҫавӑн пек пысӑк ҫитӗнӳсем. Никита спорт мастерӗн нормативне тултарма, малашне ачасемпе ӗҫлеме ӗмӗтленет. Ҫав вӑхӑтрах геохимик пулас шанчӑкӗ те пысӑк. Мӗншӗн тесен ку енӗпе пӗлӳ илнӗ специалистсем Чӑваш Енре ҫук тет вӑл. Географи, хими, физика предмечӗсене килӗштерет. Никитӑн халӗ хӑмӑр пиҫиххи. Вӑл спорт мастерӗн кандидачӗ. Вунтӑваттӑри ҫамрӑк ӑмӑртусенче малти вырӑнсене тухсан тата спортӑн ҫак тӗсӗпе тӗллевлӗ ӗҫлесен тепӗр икӗ ҫултан хура пиҫиххи илме пултарать. Ун чухне унӑн Японири сенсей умӗнче хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартмалла. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Евгений Анисимов, Республика.